Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nur Syazatul Mardia binti Muhammad Saleh Al-Iman, nombor metrik BP24110185. Bagi video ini, saya akan menunjukkan cara untuk memuat turun aplikasi Envivo. Okey, pertama sekali kita type Envivo free trial download di Google. Seterusnya kita pilih yang nombor 2 ni, kita klik dia. Lepas tu kita isi maklumat yang dia minta di sini. Okay, lepas tu kita verify kita punya email dan kita isi password kita. Kita accept term of use and privacy policy. Lepas tu kita tekan create account. Okay, lepas tu kita isi maklumat yang dia minta. Kita pilih academic. Lepas tu individual, country Malaysia. Lepas tu kita tekan complete sign up. Kita tunggu kejap. Lepas tu di sini kita tekan Envivo. Okay, seterusnya kita tekan download Envivo for Windows. Tunggu lagi, tunggu dia loading dulu. Dia makan masa sikit sebab size dia terlalu besar. Jadi tunggu dulu. Memang dia makan masa kan. So kita boleh buka files kita. Dan klik Envivo yang kita sudah download tadi. Ini pun perlu tunggu lama sikit. Tekan OK. Lepas itu kita tekan install. Tunggu lagi kejap. Okay. Lepas sudah keluar macam ni, kita tekan button next. Lepas tu I accept the terms in the license agreement. Tekan next. Lepas tu tekan next lagi. Next. Tekan install. Okay, di sini kita tunggu lagi.
Oke, kita tekan button finish. Oke, bila sudah keluar macam ni, kita tekan log into my NVivo. Di sini kita boleh isi balik maklumat yang kita sudah guna tadi. Tekan sign in. Lepas ni kita boleh select, kita isi balik apa yang dia minta. Nombor phone. Oke, pas kita sudah login tadi, kita tekan button activate trial. Lepas tu boleh isi kita punya maklumat. Oke, tekan OK. Oke, lepas kita sudah daftar tadi, ini yang kita akan nampak. Nah, kalau kita sudah nampak macam ni, maksudnya kita sudah ada account untuk NVivo. Oke, itu saja untuk video saya. Terima kasih. Bagian yang seterusnya ialah cara untuk memasukkan file ataupun gambar ke dalam NVivo. Pertama sekali, kita tekan button new project ni. Lepas tu kita tulislah project title. Kalau saya kasih kod kursus kaedah pendidikan kualitatif. Lepas tu tekan next. Lepas tu kita tekan create project. Di sini dia akan kasih nampaklah cara-cara tutorial begitu. Kita boleh tekan dia sampai habis, tengok macam mana yang dia ajar. Lepas sudah tengok, kita boleh tekan exit. Okay, seterusnya cara untuk kita import tu, kita tekan button import di atas ni dan kita tekan files. Lepas tu kita bolehlah pilih mana-mana files yang kita mau kasih masuk. Macam contoh, saya pilih artikel oleh Profesor Dr. Munizam. Saya open, import. Oke, tekan OK. Pas kita sudah import tu, kita boleh tekan untuk kita cek. Jadi dia akan keluar macam ni lah lepas kita sudah import. Oke, seterusnya saya akan ajar cara untuk import gambar pula. Sama juga, tekan import, tekan files. Lepas itu kita boleh pilih gambar apa yang kita mau kasih masuk. Macam saya pilih poster tentang Jean Piaget. Tekan OK. Itu kita boleh tekan ini, kita semak kembali. Oke, jadi ini poster yang kita sudah upload tadi, yang kita sudah import ke dalam NVivo. Oke, jadi itu saja daripada saya. Terima kasih. Hai dan Assalamualaikum. Hari ini saya akan menunjukkan cara-cara untuk link gambar dengan teks atau link pictures to text dalam NVivo. Pertama sekali kita perlu membuat new folder terlebih dahulu untuk gambar-gambar yang akan dapat nanti. Contohnya ini saya akan letakkan sebagai picture. Ini akan keluar seperti ini.
pada bagian atas saya akan tekan import, kemudian file, seterusnya cari gambar yang ingin diupload. Tentunya saya akan memilih gambar ini. Tekan button OK, dan dia akan keluar seperti ini. Kita tekan bagian picture, dia akan keluar gambar yang kita upload tadi seperti ini. Seterusnya tekan bagian edit di atas, kemudian drag dan lukis kotak pada bagian detail gambar yang penting, yang relevan dengan kajian kita. Kita tekan pada kolom region, kemudian insert row, dan pada bagian konten pula kita tulis nota tentang detail gambar yang kita tandakan tadi. Contohnya seperti tekan beauty products to achieve the ideal physical image. Okay. Jika kita tekan pada bagian ini, dia akan menunjukkan gambar yang kita tandakan tadi akan berlorek. Itu saja untuk bagian yang ini. Lepas itu kita akan masuk ke bagian yang seterusnya pula, yaitu cara-cara untuk membuat coding untuk teks dan gambar. Pertama sekali kita buat new folder semula, dan saya akan namakan ia sebagai transcript. Kemudian tekan pada file transcript, pada bagian bar di atas tekan import dan file. Seterusnya kita cari file yang kita ingin jadikan sebagai coding dan upload. Dia akan keluar seperti ini. Tekan file coding temu bual kita tadi. Dan kita boleh lihat file kita telah ada di dalam file transcript. Okay, dan sini kita boleh lihat file yang telah kita upload tadi telah terpapar di sini. Kemudian tekan pada codes. Pada bagian ini kita right click dan new code. Di sini saya akan namakannya sebagai image sebagai code utama. Kita letakkan lagi new code dan saya namakan ya sebagai standard kecantikan sebagai konsep ya, subtemanya. Oke, dan cari mana-mana indikator atau ayat yang berkaitan dengan konsep tadi, tanda kecantikan. Contoh macam ni, pelajar tu cakap saiz badan tinggi, berat, warna kulit. Kita select code selection, masukkan pada standar kecantikan. Dia akan tersimpan di dalam ini. Kita buat benda yang sama, kita ulang semula.
Okay, kalau kita tekan pada coding tombol di sini, kita boleh nampak kita punya coding standard kecantikan tadi. Kalau rasa kita tersilap coding atau rasa ayat itu tidak sesuai, senang aja kita highlight balik ayat itu semula, dan tekan uncode untuk buang, dan secara otomatiknya di sini juga akan hilang. Inilah cara untuk kita susun data supaya senang dan untuk kita analisis. Saya Nurbaizura binti Jamharisnor, BP 24110186. Sekarang saya akan tunjukkan cara untuk buat memo di NVivo. Pertama, buka mana-mana file yang kamu mau. Lepas itu, di bagian atas, tekan create. Nanti akan muncul button memo. Klik button memo tuh. Lepas itu kamu letak apa-apa sahaja yang kamu mau. Sebagai contoh, seperti ini. Terus itu kamu klik OK. Nanti akan muncul satu file baru di sebelah file kamu tadi. Di sini kamu boleh tulis apa-apa saja yang kamu mau. Contoh lah macam begini. Nah, apa-apa saja. Lepas itu, kalau kamu close file ini, kamu jangan risau, kamu masih boleh cari file itu di bagian kiri sebelah sini di memo nih. Nah, dan file kamu akan ada di sini, memo kamu tadi. Seterusnya saya akan tunjukkan cara untuk membuat code strip di NVivo. Pertama, pilih mana-mana file yang kamu mau. Contohnya saya pilih file ini. Seterusnya di bagian atas ada garis 3. Yang ini kamu klik saja. Lepas itu kamu tekan all. Nanti di bagian sebelah kanan akan muncul code strip. Cara untuk tambah code, contoh kita tambah ini attitude sebagai code. Di bagian create ada code button, tekan. Lepas itu add tadi attitude. Nah, dia sudah muncul di bagian code di sini. Cara untuk buat code stripnya, simply kamu klik saja code selection, lepas itu pilih attitude dan klik yang ini, dan kamu sudah ada code strip di sebelah sini for attitude. Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nurul Huda binti Hanafi. Nombor matrik saya BP24110122. Hari ini saya akan menunjukkan cara-cara untuk identify themes menggunakan NVivo. Okay, mula-mula sekali kita perlu memilih transkrip yang kita mahu untuk coding. Jadi di sini saya memilih dua terus. Okay. Lepas tu kita pergi ke auto code di atas dan kita tekan identify themes. Selepas itu kita tekan next. Okay. So dekat sini kita ada tunjuk themes mana yang kita pilih. Jadi saya pilih social media, dan yang saya tidak mahu saya buang. Okay, kita buang semua. Okay. Dia akan memang tunjuk banyak macam ni. Kita buang je semua yang kita tak nak. Okay, saja. Lepas tu kita tekan next. Okay, kita tekan quote sentences, and then kita tekan next. Okay, kita tekan auto code themes. Lepas tu
kita tekan done. Tunggu. Okey, ini merupakan kategori yang bagi dia dah buatkan lah untuk kita kat sini, dan yang di sini di atas ni. Okey, kita boleh tengok berapa kali kekerapan ayat itu diulang. Dekat sini contoh macam transcript 1, body dia ulang 2 kali, dan untuk B diulang, untuk diri ni diulang 3 kali. So untuk body ni dekat transcript 2 ni which is kosong, tak ada langsung, macam tu. So itu sahaja untuk identify theme. Yang kedua, saya akan tunjukkan cara-cara untuk membuat cluster analysis. Okay, mula-mula sekali kita pergi di explore. Lepas tu kita pergi ke diagrams. Okay, kita pilih cluster analysis, and then kita tekan code. Lepas tu kita tekan next, and then kita pilih, kita tekan double click untuk codes ni. Dia akan tekan ada muncul auto code themes. Kita pilih. Okay, ini tadi kan, kita pilih apa yang kita nak tadi. Contoh badan. Okay, kita pilih apa yang kita nak guna. Okay, sudah. Lepas tu kita tekan OK. Lepas tu untuk yang ini kita ambil coding similarity. Saya pilih itu. Lepas tu tekan finish. OK, dan ini adalah dia mengikut kategori lah. OK, itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Hai, nama saya Nurhani Balkis binti Hamirin, nomor matriks BP24110061. Jadi dalam video ini saya akan menjelaskan bagaimana cara untuk meneroka gambar raja, iaitu explore diagrams. Untuk step yang pertama, kita buka bahagian coding dan pilih salah satu subkategori ataupun konsep. Di sini saya akan pilih penampilan. Dan di bahagian atas ni ada button explore, kita tekan tu. Dan di sini ada button diagrams, tekan di bahagian paling bawah ni, explore diagram. Dan keluarlah gambar raja di sini yang menunjukkan ada transkrip dan juga subkategori. Saya akan tekan transkrip ini dan tekan di bahagian atas ada change focus. Dan di sini kita nampak gambar raja, yang dimana dalam transkrip ni ada beberapa konsep yang lain. Dan inilah caranya bagaimana untuk kita meneroka gambar raja dalam NVivo. Oke, seterusnya saya akan ajar macam mana untuk buat mind maps dan juga project maps. Yang pertama, pergi ke bahagian tab ini, ada bertulis visualization, kita tekan tu. Dan di sini ada button maps, kita tekan. Dan di sini bahagian atas ni kita tekan explore sekali lagi dan tekan maps. Saya akan buat mind maps. Dan di sini saya akan tulis tajuk kajian kami. Dan keluarlah macam ni yang bulatan ni, dan kita isi balik tajuk kajian yang tadi. Dan di sini saya akan kasih resize sedikit supaya nampak cantik tajuk dia.
Kemudian tekan di bagian atas ni ada child idea, kita boleh tekan ni dan masukkan kategori yang ada dalam coding. Dan untuk penambahan di sini saya akan buat subkategori lagi ataupun konsep dalam kategori ini. Bila sudah masukkan semua, di bagian atas ni kita boleh change layout kita punya diagram macam mana yang kita mau, ikut kesesuaian sendiri. Tekan mouse sebelah kanan dan akan keluar macam ni. Di sini kita akan pilih export map dan tekan save, dan secara automatik gambar raja ini ataupun diagram ini akan tersave dalam file. Untuk buat project maps, kita perlu step yang sama juga. Tekan explore di bagian atas dan maps. Kita pilih project maps dan masukkan tajuk. Dan di bagian ini kita perlu buka sekali lagi bagian coding kita. Dan di sini kita tekan edit dan kita boleh drag kita punya kategori. Begitu juga dengan konsep di bawah setiap kategori, kita akan highlight dan bawa ke dalam gambar raja ini. Dan begitu juga dengan konsep yang lain. Di sini tidak apa kalau sedikit macam semak, kita boleh ganti balik layout. Dan di bagian atas ni, di sini kita boleh pilih bermacam-macam layout yang kita suka. Okey. Dan kemudian di sini saya akan pilih salah satu konsep. Dan bagian atas ni kita tekan show associated item dan boleh pilih transcript dan drag ke dalam diagram. Okey, selepas saya drag transkrip responden ini ke dalam project maps, kita boleh nampak semua konsep ini ada dalam transkrip responden. Dapat kita lihat juga di bagian atas ini ada menunjukkan files coded. Di sini kita boleh cek kita tick atau tidak, dan kita boleh lihat macam mana semua subkategori ataupun konsep ini berhubung kait dengan kita punya transkrip responden. Okey, itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih.